Shalom. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, imane, ibe-ibe ba no atua-tua sibai. Na ba bahasa Indonesia imane kecil tapi cekatan. Ma'ökhö andre itutunö khöda taroma li Lowalangi wa sibe-ibe belum tentu tidak penting. Si tebai-tebai menurut ya'ita belum tentu göi lö i'ila ifalua hadia. Terbukti ma'ökhö andre i'ombakha'ö taroma li Lowalangi, so gurifö fondrege sibe-ibe ba gulidanö andre. Tebai sindruhunia, tapi ternyata atua-tua. Hewisa gamuata gurifö si ide-ide andre, tapi atua-tua. Si faduhu, imane sikhö. Sikhö andre iŵa'ö bangsa yang tidak kuat. Sikhö soi si tebai. Sikhö andre asese tabunu. Lö moguna wato wobunu sikhö. Mana pernah so ba gotaluada, ihalö wato, imane, "Iza sikhö, hadia sikhö da, lawoha." Ihalö wato, ma ihalö mbele bagaru, lö hadia faigi. Tou bönö manö sara turu moguna. Ba tola mate sikhö. Tetapi, imane mege ba daroma li Lowalangi, tetapi menyediakan makanannya di musim panas. Tebai sikhö. Ba mungkin tamane, ya'ia wondrege zalio mate. Ara wobunu tungö naina. Tapi atua-tua sibai. Ihalö nagönia. Na bawa lö. Hadia zinangea ifa'ema khöda taroma li Lowalangi. Sikhö andrö ba mangöhöna ia, mohalöŵö ia fatua so ginötö. Heŵa'ae na tebai ia menurut niha, tetapi atua-tua ia ba wangalui soguna khönia. Ba umane tödögu, lö hadöi föfö hanu-hanu Lowalangi ba wa'auri sikhö. Tapi so ia ba wa'auri zamane talu. Tatu lebih atua-tua zamane talu moroi ba sikhö. Amin. I'ila moguna ginötö. Ba wangalui soguna, bahkan tenga i'alui soguna khönia sikhö, ihöna göi, artinya tenga ha ta'ila ta'alui soguna, tapi kita bisa mengelola dengan baik. Hezo zi tola la'oguna'ö ma'ökhö, hezo göi zi tola la'oguna'ö ba ginötö so miföna. So niha, onekhe ia wangalui soguna. Oya isöndra, tapi isöndra göi ya'i ba ahori. Lamane ba khöda, hulö nikori manu. Ikori ia. Tapi sikhö lö. Ha tötö osisi sikhö. So gönia, lö imanga'ö ba da'ö na'e. Kawa niŵa'ö böi kawa, ene tafezawa. Tabe'e yaŵa ua. Öda-öda dania na bawa deu. So föda, so zi no mohöna soguna khönia. Si no mamasi, no ahori pasi tömi. Böi so jaku ma'ökhö göi, bu moböli böra raka sai. Pasti usofu, ezo no malö pasi tödö. Kan berhasil no bisa kali ya. Tenga ba wangualo tere zi moföna, ba lazo. Irugi ba wamasi sakali tö. Da'ö nifalua satua föna. Laŵa'ö khöra halasa, ya, Pak. So halasa eu. Tenga ba karu labe'e sai gulitö, börö wa'oya. Labe'e ba halasa. Ba ha sakali döfi monowi me föna. Tapi falukha ia basitö tahun da'a dengan basitö tahun depan. Taduhu ba tua-tua. Ba mungkin so zanguma'ö, "Lö mufalukha-lukha ira khögu." No sai numa'ö zinanö, awena tohare zafuria. Faigi zikhö. Na tola ai faigi ngazuni zikhö. Ba öfaigi gönia ba da'ö. Hadia zi so ba da'ö si sa. Oya si'ai gönia. Ihöna moguna wa'atua-tua ba wobagini. So nasa kebiasaan niha ni'ilagu. Börö wa lö i'ila ikelola nisöndrania, gali lobang tutup lobang, da'ö be duma-duma, so gömögu khö nono alawe si'a. Börö me lö famu'a, ufiza khö zibe. Uhalö gefe zibe, ube famu'a khö zi'a. Eluahania ba u'ömö no khö zibe. Börö me isugi ndra'o zibe, ulomö-ömö khö zice. Ada so ba gotaluada zi manö da'ö. Mogao tögi, mopalon tögi. So ba gotaluada. Udah dödöda, me mikhao-khao dögi ba hetalura. Na no perintah khao dögi, dögi wa'ömö, usaha, baro, apa isi khao, dögi tanö bö'ö. Amin. Somasi Lowalangi. Asese bö'ö khöda. Na tenga inötönia nasa wowöli nukha, böi öli. Na tenga inötönia wowöli HP, böi öli. Kelola dengan baik. Alui, odekhe ndra'ugö mangalui kefe, hino-hino proyek da, aku na inötö, ona matua urongo atau zohalöŵö, uduku muda, baga. Mi'alui, mi'oya mangalui. Ya oleh famia iwe mama. Mi'alui, mibe sumange khö Lowalangi, mi'oguna soguna, mifazökhi celengan. Na so zi möi ba ngarato. Umane khöra, "Ono alawe, ono matua. Na mangalui ami, mibe khö zatuami. Pertama, mibe khö Lowalangi, mibe khö zatuami. Mi'oguna'ö gö, tapi mi'olifu. Mibe ba danga zatua fefu." Fazökhi celenganmö. Si so ba danga zatuamö sai cair da'ö. Berarti ngaya'ugö nononia, ibe khö nononia tanö bö'ö göi. Be'e-be'e yaŵa göi, ngöna-ngöna dödö, miföna. Na ya'ugö no alawe, no börötaigö söndra gefe, be'e yaŵa gefemö. Möi nihalö dania, ö'öli khöu laeduru. Böi döna-döna böwö. Si manö wozikho. Da'ö da'a. I'alu-alui. Tapi böi dödö-dödö mane mate ma'olofu zi khöda. So wösagönia ya si no ihöna. Kecil-kecil tapi cerdas. He lamane khöda tebai niha, ba tetap so baka-baka. Andrö ai ndra satua fönada nene-nene selalu mo'awi. Ta'ila gawi, so göi gawi, so ga'i. Lafali-fali. Möi moroi fao khöra gawi da'ö. Tapi so kandre-kandre. Ai lero Bapak Ibu gawi-gawi nene-nene. Tenga wö fole nafo bakha da'ö. Gifu. Fao ba wemörö. Fao ba wemoni. Hatö na ara khagö mate, awena isara khönia gawi saböbö no mege. Tapi böi ata'u ndra'ugö kefe bakha da'ö si da'ö. Belajar rajin untuk bekerja cari kebutuhan, tapi simpan juga untuk kebutuhan masa depan. Amin. Kedua, imane pelanduk. Hadia pelanduk andre, imane ba li khöda mege, sigölu. Pelanduk ma sigölu andre, bangsa yang lemah, si tebai zui. Teabölö ufaigi nasu, moroi khö zigölu. Iya. Tapi membuat rumahnya di bukit batu. Hezo ifazökhi nomonia sigölu, yaŵa ba bete gara salaŵa. Hadia geluaha daroma li da'a? Sigölu andre, lö pernah cita-citanya ke bawah. Iŵa'ae, ba zadogo-dogo manö ube nahagu. Lö. Yaŵa sa. Si yaŵa ba bete gara salaŵa. Padahal tebai. Berarti fa'atebainia da'a, lö ihalangi berjuang pergi ke tempat yang lebih tinggi. So niha, börö wa'atebainia imane noa khönia, tebaido, marasedo, mofökhödo, mukhölö-khölö khögu danö. Hadia i'ila isösö hili sesi khölö-khölö tanö? Lö'ö, sesak napas. Tapi sigölu maya ba zuzu hili. Maya ba dete gara. Na sinöndrada no igide-ide, böi mane lö ulohogö nomo. Onekhe sigölu moroi khöu. Tebai wa sigölu. Tapi cita-citanya tinggi. Hana na tamane no öna-öna, mangawuli ba danö mege satu. Mangawuli ia hewisa wame'e dafönada Lowalangi. He So'aya, na da'ö wa'abölö ba no si tebai ndra'o. Berjuang, berjuang, berjuang sampai saya dapat. Na satuagu ya da'a, da'a halöŵönia, fogao ba ndra misalnya. Böi da'ö cita-cita utohugö halöŵö, böi. Hewisa lala göi ke depan, tenga da'a uhalöŵögö sa, tedou ndra'o. Andrö wa labe sekola ndra'o, atulö satua. Tenga ena'ö tola tobali ba si mane-mane da'ö manö, tenga. Tapi tedou lala wa'auriga. So halöŵö ba danö satua iada'e, oke. Tapi ke depan, akha tobali ta so halöŵö ba danö, tapi petani berdasi, tenga mamake tali lehe, we'amöi ba gowe, so wöhö mowae. Tenga, tapi petani berdasi ini, so halöŵö ba danö halöŵönia. Tapi tenga ia zi terjun sai mohalöŵö, so karyawannia. Da'ö nifotöi petani berdasi. Na sanagu, ndra'ugö na lawe, ni'omasi'ögu. Managu, oi managu, nagu mana ndra'ugö irugi aero ndra'ugö. Nifotöi meningkatkan kehidupan, tenga ya'ugö sanagu sai. Ha so tabanukha ndra'ugö, jahit wa khöra. Fataro karyawan. Pelanduk bangsa yang lemah, tapi mendirikan rumahnya di atas bukit batu. Tebai ita taŵa'ö, tapi i'okhögö, ömane, tebai ndra'o, tebai ifalua hadia. Böi, bercita-cita tinggi. He So'aya, iada'e, hadia nitanö-tanö, u'ila utanö dolu. Ba lö omasido sa ba borona khögu kabu dolu sa. Hauga i, 1 hektar. Ba lö ufalua ba naha ya'oda. Ah, ba da'ö mai ano mege ya'o ba atua-tua. Ufataro niha göi sohalöŵö. Da'ö nifotöi tobali bos. Bayangkan, na tobali bos fefu bapak-bapak saudara itu. Ibu-ibu tobali bos, atau so kontrol ami. Sampai mifake kacamata, pamana, lebih guna migumo. Pakai kacamata, atua bisa ya? Apa orang saya? Lah, ero sekali saminggu saya bagi gaji. Si mane so kali ini, so beri nori mana bisa dapat mana sih, mana pe abu. Fataro niha. Atia, mane, ya, ibu. Sapa-sapa saya, sapa mako. Mana ila lari selalu si mane. Ibu saya duduk. Ba börö tua saya, pada ceritanya saya tua gue. Masa coba nih. Hei, kali, jota, kan? Bicara apa, wale? Siter. Belalang. Hadia ba liku da belalang no mege andre. Larewe. Abu ae botutu larewe andre. Tamo. Tamo andre, imane tidak mempunyai raja, namun semuanya berbaris dengan teratur. Heŵa'ae lö hadöi razo ba damo, tapi na mofanö ira baris teratur. Hadia zinangea ifahaö ita ma'ökhö? Ato niha. Awena teratur ia, na so zo'atura ya'ia. Lö ira i'aturai wa'aurinia. Na iraono ba nomo, awena ira ba halöŵönia so mamania fama bapania. Nah, awena ila ba halöŵönia ba. Na ono sekolah, awena ila belajar so gurunia. Nah, kala ini moroi ba damo. Awena teratur wa'auri, na so halöŵö ita mena, so kafalo. Na so halöŵö ba proyek, so mandornya andrö. Samataro ita ba halöŵö, na ba aga liu-liu ita. Dania ba na so halöŵö ba proyek, ba so halöŵö manö ba nomo. Na kepala tukangnya lö möi, ade-ade tukang tanö bö'ö santai. Ah, kala moroi ba damo. Tamo lö samatörö, tapi bisa hidup teratur. Hewisa ita, ya'ita cuma maga. Tola ma teratur wa'aurida, he lö so kontrol ya'ita. Na mohalöŵö ita, ya'ita guru. Mohalöŵö ita, hadia börö me so kafalo sekolah? Ba maksud ya, nanti kafalo sekolah, sapa lu ba mai halöŵö? Hezo manö mohalöŵö ita, hadia börö me so kafalo? Sudah mana ya sohoi? Hadia börö me so zamareso, andrö awena teratur? Lö'ö. Ya'ita samösa. Zi tola mangila sa'ae, hezo zinangea ufalua, hezo zi tebai ufalua. Börö na ni'aturai andre. Ta'ila geluaha niha ni'aturai manö andrö ba. Sanguyu godanö. Mental budak ni'aturai terus-menerus. Si manö wö zanguyu. Gila. Cek. Efek di mana? Hadia nasa cua. Gila. Khau banio. No me khau banio. Ino awai, hadia nasa. Sanguyu lafotöi. Hewisa ia zi tenga sa mental pemimpin. Bisa mengatur diri sendiri. Ila ifakhoitö dia, abe ukhau banio, ugili lada, usosai biga, ubezini za, ada nifotöi tenga mental budak. Eluahania wöda, tenga dali ni'o'o'o manö. Ufanandrösa khö ndraonoma si no ege bua-bua. Böi ni'o'o'o manö sa'ae. Sakali wangatunö ya'e cukup. No öila sa'ae öbagi nitödöu ono ngalawe, hadia zinangea öfalua yomo ba keluarga. Tenga ya'ia khöu sa'ae me nisusugi'ö ba wemaoso. Böi dali ni'o'o'o. Lö majadi tobali somazökhi omo ba dete garama mege dali. Mangawuli ndraono sekola, börö itagöna möi ba sekola. He, lö ufogö do khö nawögu andrö. Faböna nawögu andrö. Ai, lö cita-citania. Ya ndraono andre, cita-citaku setinggi langit. Mangawuli do yomo, ma'ifu na ugamö halöŵöma. Monönö wangalui si ulö zi khö no mege andre. Ulau malaja. Si no mangowalu, be mane se so mamagu na sa, na babalbal na mamosa, acua se. Böi bergantung se khö zatua zi no mangowalu. Mangowalu la'o, ba fuli-fuli khö mamau, ketinggalan zaman lo. Nisa'o khö zatua se na no berkeluarga, si sökhi-sökhi manö. Böi sa'o khönia womo. No na sa u'ila modara tiga, oh, khönia. Jangan na imae, mangowalu la'o. Si ha 170 ndro mamamu, tobali 220. Böi, mandiri sa'ae zi no mangowalu. Apalagi na no mo'ono sa'ae, mandiri sa'ae atua-tua ndra'ugö ba. Harus bisa mengatur diri. Bisa nifatunö khöda ba wahalöŵöda, tapi tabagili tödöda sa'ae. Da'ö falo, da'ö falo, da'ö falo. Ena'ö tedou. Lalu. Afuria. Cicak. Ada cicak ada. Kiliwi. Ya, kiliwi na ba khöma benar. Ada. Tobalakea. Ta'ila gela tobalakea. Imane, öila ndra'o ya famatamao, dapat ditangkap dengan tangan. Tetapi yang juga ada di istana, istana raja. Kiliwi ade, tebai si ade. Tapi faigi nahania göi. Tenga ha ba nomoda so ia. So göi ia ba naha razo. Kiliwi ade, gofu hezo manö ia, tola auri. Auri ia ba nomo side'ide. Auri ia ba nomo sebua. Auri ia ba nose. Auri ia ba gödo razo. Ifahaö ita ba daroma li da'e, imane, ya si manö wa'auri zamati, gofu heza so toröi ita, bisa hidup. Bisa hidup di mana saja, hadia kunci berkat itu. Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Amin. No fabö'ö-bö'ö lala halöŵöda. Tenga ha fagawe negeri jauh ia ba ina talifusö. So halöŵö ba danö pun. Auri. So halöŵö ba proyek pun. Auri. Tapi kuncinya, böi fönau Lowalangi. Tenga ha ono fagawe negeri zi möi kuliah. Udunö-dunö ba zi lö no. Ono lakha banua göi tenga fagawe negeri, numana na ilö lala halöŵö ha möi, balaja ame ndra lö. Tapi so nomonia ia na, no S2. Mangawuli khöda. Omasi ita malö'ö. Hidup di mana saja kita ada. Tenga börö lokasi wa tola auri ita. Lö harus mofanö sabanasa na auri. Mangawuli ba pribadi no mege. Na tobali ita hulö zi khö no mege. Auri. Gofu hezo, tola auri. Aefa da'ö ba khöda. Gofu heza so ita göi. Tola tobali ita dela howu-howu Lowalangi. So ita ba banua sebua. So ita ba banua side'ide. So ita harus atua-tua.